Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Инвестициосъя югдур йӧскалык рейтингын шаермы инвесторъёслэн ужаны быгатэмезъя 43-тӥ интыын. Оглом списоке 74 улосъёс пыризы. Рейтингысь инты ужбергатӥсьёслы ужаны луонлыкъёс сётэмен герӟаськемын. Нырысетӥ вить интыосы Татарстан, Калуга, Белгород, Тамбов, Ульяновск интыяськизы. Соос нырысетӥ группае огазеямын вал. Оглом таӵе группаос ньыль. Удмуртия куинетӥяз пыриз. Но Приволжск федерал округысь 14 улосъёс пӧлын шаермы укмысэтӥ интыын. Йылпумъянъёсын пыр-почгес тодматскыны луоз йӧскалык рейтинглэн порталаз. Терроризмлы пумит кенешон ортчиз. Эскерон ужпумъёс кык. Нырысь ик транспорт удысын терроризмлэсь утиськон, кыкетӥез ужпум — осконэн герӟаськем кышкытлыкъёсты палэнтон. Удмуртиын куинь автовокзалъёс но 25 автостанциос, кун сюлэсь уно пригород но кар куспо маршрутъёс усьтэмын. Вань автобусъёсы ГЛОНАСС сӧзнэт пуктылэмын, нош кар куспо транспортын тахографъёс интыямын. Транспортын кышкыттэмлык валтӥсь ужпумъёс пӧлын. Автостанциын но автобусъёсын ужасьёс ваньзы тодыны кулэ кышкытлык кылдон вакытэ сое палэнтон ужрадъёсты. Ижкар-Ува сюреслэсь ог люкетсэ ворсазы. Мугез, валамон, сюресэз лэсьто. Увае нуись сюреслэн Дэри ёросэ пырись люкетэз 6-тӥ пӧсьтолэзёзь ворсамын. Та интыез Ижевск — Можга котыр сюрестӥ ортчыны луэ. Пусйыны кулэ, сюресэз тупатъямен куд-ог автобус маршрутъёс но воштӥськозы. Элькун школаосын дышетскисьёс гурт возёсъя быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. 12 ёросъёсысь 100 пала пиналъёс пӧлысь быръизы усто механизаторез, скал кыскисез, вуоно агрономъёсты. Алнаш ёросысь Байтерек гуртысь Сергей Перминов ёрос вожвылъяськонын вормиз, таре элькун ӵошатсконэ вуиз. Пыриськон понна ӧвӧл, вормон понна. Аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ вылӥ дунъя. Гырым потамы вал одӥг пол. Дышетскиськом урокъёсын, ворттылӥськом урокъёс бере. Если кытӥзы ке трактор, но сое быгато ужаны, лэсьтыны, тупатыны. Байтерек школа котькуд ар вормонъёсын бертэ. Мийым но пияшсы вожвылъяськонын вылӥ баллъёс басьтӥз, элькун тӧролэсь стипендизэ утӥз. Пияшъёслэсь бере уг кылё нылъёс но, тракторен ветлыны дышетско. Пиналъёс кылё, соос ми дорын али берло аръёсы не только пиос дышетско мон дорын, но нылъёс но дышетско ни, потому что гуртъёсын ваньмызлэн пичи тракторъёссы вань, и ваньмыз тыршо басьтыны право. Россия вожвылъяськонъёсысь Удмуртиысь пиналъёс котьку но вормонъёсын берто. Туннэ ортчем ужрадын устоосыз ӵапак огазеям командае пыриськозы. В каждой номинации победитель, а конкурсов сегодня восемь проходит, это полеводы, садоводы, овощеводы, механизаторы, пахари, операторы машинного доения, бригадиры. Каждый победитель, значит, вольётся, войдёт в состав команды, которая поедет на российский слёт. Гырисьёс вожвылъяськонын вормизы алнашъёс. Огъя бригадая тужгес но трос балл люказы уваос. Кыкетӥ но куинетӥ интыосты люкизы Дэри но Глазов ёросъёсысь школаосын дышетскисьёс. Александр Бикузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Алнаш черкогуртын выль школа пуктозы. Нырысь валысь чакламъёсъя, лэсьтӥськонэз матысь аръёсы мытозы ни. Школалэн туала юртэз 1967-тӥ арын ӝутэмын. Со 840 муртлы чакламын, нош али отын сюрслэсь ятыр пиналъёс дышетско. Милям со, конечно, туж бадӟым куяськон. Кык сменаен ӵошен школамы лэсьтэмын 1967 арын. Одӥг пол но капитальный ремонт мый ӧвӧл ай. Али ужъёс но кыӵе ке мынӥсько ай. Документация дасяське дыр. Отдельное здание луоз, таиз здание озьы ик эксплуатироваться кариськоз. Туннэ шаерысьтымы тодмо кылчилэсь Тамара Тепляшиналэсь прахсэ-дэбесэ ватозы. Шаерысьтымы тодмо кылчи, кылосбур тодосъя кандидат Тамара Тепляшина туэ улонысь кошкиз. Тамара Ивановналы 93 арес тырмысал. Буре ваён ужрад ортчоз туннэ тодосчилэн вордскем гуртаз, Дэбес ёросын Пичи Кизьна гуртын. Тамара Тепляшина быдэс улонзэ сётӥз наукалы. Удмурт кыл тодон понна со инъет вал. Туала тодосчиос али но солэн ужъёсыз вылэ пыкиськыса тыршо. Туннэ нуналлы Тамара Ивановналэн кылъя 100-лэсь трос ужъёсыз поттэмын ини. Со трос ужаз диалектология, исторической фонетика ӧръёсъя, пыр-поч эскериз бесерман кылэз. Эшшо одӥгез бадӟым ужез — «Памятники удмуртской письменности» книгаез. Та издание кылтодосчиосын али но нуналлы быдэ ужазы кутӥське. Тамара Тепляшиналэсь прахсэ ватозы Дэбесысь шай вылэ. Эгра каргурт 400 ар тырмонзэ пусйыны дасяське. Солы луыса шаертодонъя музейын ужасьёс тунсыко проект малпазы. Школаын дышетскисьёслы соос нимысьтыз дневникъёс поттозы. Соос нимысьтыз нырысетӥ но 11-тӥ классын дышетскисьёслы дасямын луозы. Дневникъёс аспӧртэмлыко пӧрмыны кулэ, котькуд бамаз Эгралэн пичияк историез интыяськоз. Отын котькуд бам вылын дневниклэн пуктэмын луозы туспуктэмъёс, кык туспуктэм предприятиослэн, кыӵе соос вал азьло и кыӵе соос луэмын туэ. И со туспуктэмъёс улын гожтэмын луоз пичак, шуом, информация, кудаз возьматэмын луоз со предприятилэн, учрежденилэн яке урамлэн пичак-вакчияк историез. Та нуналъёсы дневникез лэсьтон бордын уж мынэ. Куарусёнозь соос дась луозы. Соку дышетскон арлэн кутсконаз дневникъёсты дышетскисьёслы кузьмалозы. Туннэ элькунамы «Брангурт» фестиваль усьтӥськоз. Ужрадэ 350-лэсь трос артистъёсты возьмало. Куноос кунгож сьӧрысь Китайысь, Индиысь но Россиысь, Москваысь, Брянскысь, Марий Элысь коллективъёс. Фестивалез усьтон туннэ циркын ортчоз. Туэ «Брангурт» фестиваль элькунамы кыкетӥзэ радъяськоз. Нырысетӥез кык ар талэсь азьло гудырикошкон пумын ортчиз. Отчы Россиысь но кунгож сьӧрысь 30 пала коллективъёс пыриськизы. Куноос Эстониысь, Португалиысь, Латвиысь, Китайысь вуэмын вал. «Брангурт» песянайёс ваньзэсты гуртазы пумитазы, куноослы перепеч пыжизы, музейенызы тодматӥзы, эктонъёссэс но кырӟанъёссэс кузьмазы. Ватсалом на, «Брангуртэ» культурая Россиысь министр Владимир Мединский но вуылӥз. Со песянайёсын ӵош перепеч пыжиз но «Брангурт» культура юрт азе писпуос мерттӥз. Та арня вискын ик егитъёс шулдыръяськозы. 24-тӥ инвожоысен 28-тӥ инвожоозь Ижкарын егитъёслэсь нуналзэс пусъёзы. Со улсын 28 выль проектъёс улонэ пыӵатыны чакламын. Тросэз соос пӧлысь элькунамы нырысьсэ радъяськозы. Усьтӥськоз егитъёслэн нуналзы бадӟым «Музэнерготур» фестивален. Отчы Швейцариысь, Финляндиысь, Даниысь, Испаниысь, Франциысь джаз но авангард крезьгуръёсты быдэстӥсь коллективъёс пыриськозы. Ньыль нунал ӵоже Ижкарын улӥсьёсты возьмало на «Иж-Холи» праздникын, кортлэсь арбериосты кылдытонъя «Феррум-фест» фестивальын, лобась кыйёслы сӥзем ужрадын. Нош йылпумъяськоз бадӟым ужрад 28-тӥ инвожое «Инди-лав» фестивален. Отчы Екатеринбургысь тодмо «Обе две» но «Алоэ Вера» коллективъёсты возьмало. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе, котьку сямен, 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.